Mae'n flwyddyn hanesyddol un o gwmnïau adnoddau addysg hynna Cymru, a ddoer oedd yna Ffair Lyfrau a gweithgareddau hwyliog i gofnodi carreg-filltir gyhoeddwyr adnoddau addysg. Yvonne ath yno i gael yr hanes. Dwi wedi dod i Nghanolfan Y Morlan yn Aberystwyth. Yma mae yna stafell yn llawn adnoddau addysg a llyfrau. Mae hyn i sicrhau bod y broses o ddysgu yn bleserus, yn haws ac yn fwynhad. Ac yma heddi mae yna ddathliad arbennig iawn, sef cyhoeddwr adnoddau addysg yn dathlu y 35. Dewch i ddathlu gyda ni. Rwy'n ei 15 mlynedd ar 20 yn ôl yn sgil wir y galw am adnoddau cyfrwng Cymraeg achos bod addysg Gymraeg yn datblygu yn tyfu a galw wrth athrawon mewn ffordd am yr adnoddau achos yn gorfod cyfieithu deunyddiau hunain a fel rhan o adran addysg Prifysgol Aberystwyth sefydlwyd beth oedd bryd hynny yn Nghanolfan adnoddau addysg a ni nawr yn gyhoeddwyr adnoddau addysg. Ac edrychwch pwy sydd wedi galw heibio, bendant. Siwt i chi yn dathlu? Wel, o'n i'n meddwl gan mai cyhoeddwyr llyfrau i ni, a byddai'n beth da i gael Ffair Lyfrau, ac felly ni wedi bod teuluodd yr ardal a pob i ni ddod i gweld beth sydd gyda ni ar werth ar ostyngiad heddi, ond y fwy na ni, mae bendant wedi dod i ganu ac i ddawnsio ac i ddarllen gyda'r plant. Mae peintio wynebau, mae gweithgareddau, lliwio, paned a hacen i'r rieni, a jyst cyfle i bobl i ddod ato ni. Soniwch am y gwahanol fathau o adnoddau chi yn darparu. Yn ogystal â'r gwers lyfrau, ni'n coeddi ym mhob maes, pob pwnc ar gyfer pob oedran. Ni'n coeddi fwy o nofelau i'r arddegau, nofelau i blant oedran cynradd, mwy o ddarllen er pleser, ytrach na jyst adnoddau fel geiriaduron a gwers lyfrau. Ond ni hefyd wedi gorfod symud gyda'r oes a ni'n coeddi apiau, e-lyfrau, gweithgareddau, ryngweithiol ar-lein, achos dyna'r ffordd mae beth yn mynd ym myd addysg erbyn hyn yn fel. Ni'n dal i gadw at deunyddiau traddodiadol hefyd. Edrychwch pwy dwi wedi darganfod fan hyn. Wel, bendant. Ahoi. Ahoi. A hyfryd i gwrdd â chithau a Wil. Ie, Wil. Sut ydych chi'n dathlu heddi? Wel, mewn stael idio, dyn ni bod yn chwarae gemau, taflu cylchoedd dros ben Wil fel la. A, darllen stori a canu, dipyn o ddwnsio, cadw'n ffit, ti'n gwybod? Wel, mae angen gwneud yn dos e. Pwy sydd wedi chwsig braidd? Ie, mae da fi mab a merch, a mae'r ddau yn hoff iawn o darllen llyfrau, a dyn maen nhw'n hoff o amrywyddiaeth mawr o llyfrau gan mai nhw. Dwedwch wrthai, ych chi'n hoff o ddarllen? Bob dydd yn darllen rhywbeth. Stori Benji gan ei gysgu yn y nos ac ben fy hun ar y hamlach wrth y modd yn darllen. Mae'n bwysig. Wel, pen bydd hapus iawn yn dathlu'r 15 ar 20 mlynedd a pob hapusrwydd a dymuniad da i'r dyfodol. Diolch yn fawr iawn i chi. Gan bod ti ma, Yvonne, byddai chi'n adref o ti. Diolch yn fawr iawn, anreg gan bendant, a mae yna sws na. Sws fawr. Ahoi!